Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Rocanor torfóttun añí Muktar Muhammad Suleiman. Aijja Rohingya Rocanor episodor mazé noiya nosolor lidar ekzon házir óiye, zibá Londonottú aiccé dé, Burmese Rohingya Organization UK-r sordar goré. Híbar nam óiye dé Ziaul Gaffar. Toi tuáñr taaruf edde ar burukor karnamar babote nosoli Rohingyar koumore ekká zanai do. Assalamu alaikum, añár nam de ki Ziaul Gaffar. Yián óiye de Rohingya nam. Ende beggúne de ki Thung King buli hoó, yián de ki official name. Toi mui de ki Arkanor, Buzidongor, Goppai Cáfor báiyor nati. Toi Londonot táki de aijja 12 bosór lóti ór. Toi ehón currently Burmese Rohingya Organization UK re lead gorí de uggwá manúic. Añára Burmese Rohingya Organization UK re 2005 January mazé founded goijjí. Rohingya zetará de ki Londonot asé beggúne mili zuli found goijjí de íba. Toi main añárar objective óiye de, íba de ki main erada óiye de, añárar koum Arkanor mazé ze situation ekkán face gorí, yiánore international arena mazé highlight goríbolla. Toi de ki 2005 bañdí bade añára incállah British Parliament ot highlight goijjí 2007 ot, foila cúruttu Rohingyar situation ore. Ar de ki 2008 or mazé European Parliament ot highlight goijjí. 2010 or mazé foila cúruttu Rohingyar organization hísafe Amerikar Congress or mazé highlight goijjí. Ar de ki 2010 or mazé UN Human Rights Council Geneva mazé highlight goijjí. Toi de ki ar Rohingyar issue re Europe bade South Africa mazé yó 2013 or mazé añára de ki highlight gora giyé Rohingyar issue re. Ze time 2013 or mazé US Holocaust Museum, ze Holocaust Museum zennán hoó Washington or mazé, yián or mazé yó Rohingyar issue re, in 2013 November or mazé de ki añárar koumor babote ze hálot gán soler, zennán niki genocide buli hoó, íbar loi pettek gorí, endilla genocide soler de yiánore highlight goríbolla 2013 November or mazé añára de ki United States Memorial Holocaust Museum or mazé añára de ki highlight gora giyé. Yiántu de ki genocide hoó de yián ekkán de ki beca beci ekkán ódde yiánore maincé, international community ye dekí aiccé de ekkán point. Taaruf gorá de yiánolla beci cúkuriya gorá zar. Arkanor mazé ze mamala gún ór, ín koum hótom, karwai genocide or tobkar mazé foóñiccé né, ar dec bidece genocide or alamat dahá zar bóliyoré hoódde fúna zar. Yiánot tuáñra ki hoó, ar yiánolla ki gorór? Genocide hoó de íba uggwá de ki term íba de ki beci sensitive buli hoó international level ot. Íbare ze fate hoi no fari. Íbare hoite academic ókkole hoi fare. Íbare hoibar agottu findings ókkol tuwa fore. Zen de ki Arkanot ki ki óiye, ki halotot asé. Hakikot ókkol. Hakikot Rohingyar halot hondilla situation ot asé de yián saile hokkán factor loi dahá zar. Yián hono añára yó hoi fari, añára hoattu aró, íba academic ókkole de ki añára London Conference or mazé 2014 April 28 ot añára uggwá London ot conference goijjílam goto macot. Íbar mazé academic ókkol ar de ki including Kantana. Te añára yó Arkanot lok pai de situation íbare highlight gorí, íba dahá zar de academic ókkole faisala goijjé de ki íba dahá zar de yián genocide hoiyére dahá zar de yián clear óiye. Hítara clear goijjé de re here. Genocide ór hoó de yián endilla, London or conference ottu genocide ór hoó de yián academic ókkole point out goijjé. Ítara sabut faiyé de hétolla noni ítara giya goijjé de yián. Añárar Arkanor mazé zeén ehón hána no far, dabai no far, sahara no far, koum hínore kunar mazé rakí aijjé. Toi hín bekkúlun tará academic gorí tará saiyóre, toi tará ki faidé, genocide tará faidé, tará yián pec goijjé de hotí sodde. Ji, ama. Genocide or hoódde hokkán point asé. Particularly, añárar koum tiyare uggwá tara systematic design diyé. Ki gorer? Fonná foitto no der, population control gorer. Añára biya gorí no fari, fuain duizonor uore óibolla permission lage. Ar deki saile bout duk. Toi añárare movement restriction, fonnar education restriction goijje. Ar deki yián soler de genocide hoódde íba ehón no. Bout bosór ói zargói, duniyaye montor no zane. Ze añárar uore hálot soler, íba uggwá systematic design loi gorer, íba uggwá genocide. Kiyólla, tuáñrare zodi legal existence ore deny goille, Rohingya ói baade, e ze meçit táki, e meçit foida ói, añárare e meçit decóitta buli no hoódde, yián ekkán. Dui lombor, fonná fori no farir, biya gorí no farir, ai zai no farir, yián ekkán. Ar ekkán óiye de tin lombor, ehón ze 2012 or mamala goijje, íba population uggwáre, uggwá deki hortal tuli, manúic inore concentration camp buli hoó. Camp or bútore golai, bát faní bon gorí mari felo. Yáttu ar hoibar nai. Ar hono genocide nai. Yiánor maze ar deki dabai. Iya goto 3 mac, 2 mac age zennán óiye. Dabai MSF group ókkole niyalai diye, aid groups ókkole gudam ókkol báñgi félaiye, Aikkafor maze. Toi iín beggúnore saile, yián ekkán clear dahá za de genocide ór buli hoiye. Toi ar deki añára London conference or maze, London conference uggwá goijjí añára May 28, añára London conference uggwá goijjí April 28 or maze, goto macot. Íbar maze academic ókkol dahái, ar deki including Kantana, dahái baade, tar Kantana Skype ottu join goijje. Ere deki academic ókkole point out goijje de Arkanot ze Rohingyar uore ze hálot soler, yián deki genocide. Toi yiánor maze beggúne deki añára statement uddá bair goijjí. Ehón Arkanot, Bormar Arkanor maze ze Rohingyar uore hálot, yián genocide, yiánore beggúne stop goríbolla kucíc goró, hoiye. Toi yián mozin dahá, according to, genocide soler de yián añárattu deki Rohingya worldwide zedún organization asé, beggúnottu ekkán beci, beca beci mehénnot gorá foribo. Ki buli hoile, genocide ór hoódde yián deki hodún NGO ókkole fúinto no sa. Government ókkolla beci sensitive. Toi añára London conference or maze April 28 tarík zennán goijjí, íbar maze clearly Kantana uddá foijjonto elements of genocide lekán ókkol dahá zar. Icára goijjé be. Ere deki icára ókkol dahá zar hoódde yiánore Kantana nize buzaiye. Nize bade hoiye. Toi yiánore añárattu beci important de Rohingya zedún organization asé worldwide, beggúnottu tarar government ókkolore lobby gorá foribo. Hoddúr buli hoile genocide ór hoódde yiánor maze beggún ekkán dhorawa. Ehón British government ekkán worry gorer, genocide hoiyare zettót hotá neeli aiccé, Rohingyar uore genocide soler hoódde hotá íba zettót doromoro neeli aiyér, British government e dhorar. Te Amerikar government ókkole yó dhorar. Kiyólla buli hoile añára zendilla London conference goijjí, íbare deki Congress ottu live saiye de congressman ókkol asé. Endilla añárattu hóbor asé, Congress or assistant ókkole añárare buzaiye. Toi yián ekkán dhoóñr pressure. Añárattu yiánore systematically approach gorí zana foribo government ókkolore. Kiyólla 21st century mane genocide ór hoódde yián ekkán beci ferecanir hotá. Toi yiánolla buli añárattu ki gorá foribo? Borma hoite abas neilti. Rohingyar genocide ór hoódde yián clearly endilla ekkán global or maze abas of an añárattu gorí fela foribo. Zennán niki 1990 election bade, yián to hotá hoó zadde. Aung San Suu Kyi ziti zai bade government e power gosai no de. E time or maze Aung San Suu Kyi, Borma hoite Aung San Suu Kyi re sinni. Yá sinni de. E time or maze Borma hoite Aung San Suu Kyi hoiyar ekkán, NLD hoiyar ekkán democracy movement group uggwar nam ói giyói. Democracy Bormat, mani 1990 election bade Aung San Suu Kyi zettót ziti giyói. E time or maze government e Bormar uore ekkán naforot ai giyói. Kiyólla uggwá endilla landslide victory, ki hoó, 85% vote loi ziti baade power no de de yíanot. Toi yá yó Borma democracy line or mazé soler, hoiyaré hodúne beci tarer, hodúne buzir, Western country ókkole, oinno dec ókkole. Toi e time or mazé Rohingyar uore genocide soler hoódde yíano añárattu duniyar agagura fiyang gori fela foribo. Ki hoó, global opinion. Nainga Teggar mazé asé de government ók, public ók, NGO ók, beggúne zodi ei word íba zodi tuli de, toi incállah ekkán yián ekkán dhoóñr pressure óibo. Toi yiánottú toru bolke óit fare, UN Security Council ot discussion gorit fare. Kiyólla ere geopolitics ó asé, bout dikka diki strategy ókkol aró bout dikka asé, yián, iya, endilla ekkán genocide or hoile action loibálla. Toi bout line e ham gori faribo. Toi yiánor beci important de, añárar koumor organization zedún asé, Japan, Australia, Malaysia, Singapore, Thailand, agagura area, Europe ot, beggúnottu Rohingyar uore genocide soler hoódde yián ek hotá loi, beggúnottu yiánor uore campaign goron sa, yiánor uore beca beci ham goron sa. Yiánor uore sa foribo. Toi tará zehón genocide zenna tará keéngori goríyum, hondilla surot ore goríyum de. Tuáñra zeén goijjó UK mare, toi añára ere hon bout ere asé de koum ókkol ham goródde asé. Toi tará aijjó buzí aní no farer genocide yián ki. Hítarare añárattu endilla world to world hoi diben, héngori goríballa. Toi hondilla system loi zale giya gorí farim, añára foóñsi farim, añára yián pec gorí farim gura world or mare. Ki system loi zale? Hotá óilde añárattu government ore lobby gorí, NGO re lobby gorí, public ore lobby gorí. Ibá de ki Bormar government e bout zagat hoó, Mog loi Musolman loi ibá, Buddhist loi Musolman loi uggwá ibá de ki problem óiye de. Ín de ki India t ói táke, Bangladesh ot ói táke, ar bout zaga ókkolot ói táke, yián ekkán endilla mamela. Toi hodún maincé buzí no fare yián. Ar hodún maincé zani baade yó no mati táke. Hodún government ókkol. Yes. Kiyólla tará yiánore genocide or buli hoile yián mati aile taráttu ekkán responsibility hoiyar ekkán mamela. Action. To act. Yián ai zabe. Action ekkán gora foribo de. Toi no mati tákte añárattu ze zagat hotá hoiyum, ze zagat añárar koumor babote duriyum, government ore lobby gorí, NGO re lobby gorí, ei zagar maze plainly genocide or hoddin clearly mention gora foribo. American Congress ottú Home Resolution 418 fakka gorí elan gorí baade Arkanot ki forok aiccé ar hoddúr ummid gorá zar? Yían ummare tuáñr hísabe ki hoó? Amerikar maze ze resolution ekkán ehón introduce goijjé, pass óiye. Amerikar maze Congress ottu resolution ekkán pass óiye, 418 buli hoó. Yíanolla buli Amerikat asé de Rohingya organization ókkol, ar particularly añára Borok ottu 2013 November or maze Holocaust Museum ze highlight goijjé, yían baade ere deki lobby gora giyé, yá baade tarfor haftar maze resolution yían deki neli aiccé, introduce gora giyé. Toi yían óiye de deki hono ekkán Amerikar government or policy dóilla, government or aiya resolution bout dhikka asé. Yían óiye de ekkán Amerikattu allé tha gora foribo. Yían ekkán gom gorí serious gorí consider gora foribo de endilla hísabe ekkán resolution goijjé de. Kiyólla yían deki Senate ottu aijjó Senate ot no za. Senate ot faisala óiballa time kessú lagibo. Lagibo. Toi ehón Senate or maze faisala óite ki gorar buli hoile Congress ottu to automatic pass ói giyói. Senate ottu ehón deki President Thein Sein ore letter lekibo. Letter leki tarar reaction ki aiyé saibo. Pressure ó dibo same time ot. Tobao zodi kessú no aiyé, e time or maze administration or uore ekkán ki óibo hoile doromor ekkán pressure óibo. Toi ham to inshallah tara pressure dibo, yían sóiyi, montor in process in deki beci slow. Yían deki Amerikar administration or ekkán problem area. Tarattu ki ham gore de slow mikká solibo. Toi iba deki ze resolution iba goijjé, Ibár mazé de ki zeén óibo yián ekkán pressure bair óiye Bormar governmentor uore. Toi 3rd June genocide or babote ki hoó? Genocide or babote hotá hoitó sailé yián ekkán beci important jinis, yián ekkán long time olla báfa foribó de jinis. Yiánoré báfibálla mainly important de baáror organization ókkolóttu aró bútoror añárar maa bóinain zen tará de ki mair háiye, zen tará de ki raite dine sukór faní hái, zen tarár muúntu maa bóinain ókkol mara háiye, hára háiye. Yián beci important. Tarár feeling loi, taráttu ekkán hoddúr e din inor mazé feel goijjé de yián tará be zane. Tarár fúañti añáráttu miyawe kenza gora foribó. Tará feel goijjé de yián añára yó tarár fúañti feel gorí de endilla hísabe. Toi day yián loibálla, recognize goríbálla, decór bútore asé de maincór opinion loi, decór bútore añára Rohingya asé, Arkanot asé de tarár opinion loi, kessú mani gorí zonor gán behétor. Toi arekkán beci important de genocide day hoódde endilla ekkán añára mair hái de din. Añára mair hái de time eriya, June macor mazé añára mair hái, particularly hoitó sailé June mac, urar mazé ocánti solé. Te endilla ekkán mair hái de din yiánoré recognize goríbálla aijja koum beggúnottu ettefak óiyar ekkán temmek goronor gán, mor kiyale yián beci hard buli buzá no za. Toi yiánoré beggúne mani cántir sáte biyasana gorí, ettefakor sáte biyasana gorí, date yián fix goitté yó beci de ki dukkór hotá no. Kiyólla yián ekkán boro ferecani din de. Yián ekkán hono aijja biya cádi goródde endilla ekkán mela no. Sóiyi. Toi yiánor mazé beggúne ettefakor sáte goronor gán cúndor óibo buli, yiánoré de ki beggúne ettefakor sáte goillé, ettefakor sáte goillé cúndor óibo buli buzá za. Ehón Rohingya nosoli koumor uore noiya torika loire census goríballa ze zuwan gorér, yíanot tuñí ki buzó? Censusor hotá hoitó sailé yián beci clear. Bormar governmentor attitude hoddúr bura hoddé yián añárar uore. Añárar uore bura de tolla tará bolke international communityr udda donor ókkole íbar mazé particularly modot goijjé de EU, Australia, UK, American government. Tarár ekkán relation asé de yiánor udda tará no bafe. Fokkorai goríballa de, ar añárar koumor uore hoddúr tarár uore fitorot bura de yián daháiballa. Tará añárare 914 Rohingya lekí faribó hoiyé, fice hoddé Rohingya lekí no faribó, blank rakíbo, ar de ki blank, tará de ki fice hoddé Rohingya lekí no faribó. Toi yiánor mazé beci important de, incállah, baárkulor pressure asé. Census, yián ekkán Allar torfóttu añárare giya diyé de óibo. Yiánor mazé ekkán doromor pressure bazi giyói Bormar governmentor uore. Ze census cúru goijjé, yiánot doro pressure baijjé, pressure yián zeén soler, añárattu yiánore maintain gora foribó. Hondilla gorí maintain gora foribó hoilé, Allah dile yián ekkán óiye de koum thiya uggwá solluk óiye. Beggúnor galor mazé ar kanor mazé zikká fusár loibálla nam Rohingya. Hore zor hoilé? Rohingya. Beggúnor galor mazé Rohingya. Bakka yone Rohingya dihai. Toi hore zor de Rohingya fara zai. Tor nam ki nam? Rohingya. Endilla ekkán Allah dile en ekkán solluk óiye de publicottu Rohingya hoddé identity yiánore beggúne añárar yián age añárar parliament democracy ki kom mazé yó Rohingya hoiya recognize asé. Yiánor uore incállah komti óibo. Toi governmente blank rakí tákok, Bangali hók, hodún maincóre hín tarár hín tará laine, tará uggwá dhukabazi goittó saádde. Toi government ibáre biccác goríbar hono, biccác goríbar hono ekkán point nai. Yián clear hísabe añárar komtiyattu buza foribó, añára mair há forer din hái felai. Yattu aró zulum ar koumor bútore no óibo. Hitler dóilla gudam golai gas mari don gan be asé. Toi yiánor mazé komtiyattu ettefak zena asé, yiánot táa foribó. Toi incállah Rohingya hoddé yiánot ettefak tákile duniya, Toi Beleng rakók Bangali hoódde ín diyó mani yían ekkán añáráre President Thein Sein e kóuwin Bangali zen no hoiyé. Bangali don mani añára kóuwin Bangali ói zaiyum. Automatic yían historically Bangali boni zai baade añára uggúa deki illegal Bengali boni zaiyum. Yíanor mazé añára new generation, añárar nati futilla uggúa ekkán muntu problem asé, ekkán deki boro ekkán danger asé. Yíanore buzá foribó. Toi Rohingya hoódde yíanot añárattu strong gorí stand yíanore kéli, strong gorí táa foribó. Añára ze mair háiyi, ze duk faiyí, ze ekkán zulum zargói, genocide soli zargói, yíanottu aró ar añárar uore ki hoó zulum ar óibo buli buzá no zar. Gorí félaiye de nái ar zulum er. Zulume zedún gorí félaiye, tará bekkún gorí félaiye. Sirif añára yó endilla kucíc gorí félaiye, yani gorá foribó de añárattu yó Rohingya lofzó yían endilla gorí Kuran héfz gorá, Kuran héfz gorá raká foribó. Tóile one hoibá ne ehón neya generation zenin uçér, híinore añárattún ín daba hába fán, Rohingya, Rohingya hoó daba hába diya foribó ínore. Giya Rohingya hoódde yíanot bicí simple, añára Rohingya hoódde yían duniyaiye yó zane, Rohingyar koumor hálot ó duniyaiye yó zane, añára Rohingya hoi baade tará no lekédde yían ó duniyaiye zane. Duniyaiye zane. Toi yáttu ar zanibar nái, añárattu Rohingya hoódde yíanot clearly stand táa foribó, doromoro táa foribó, ar kessú turamura giyé óile bordac gorí, Rohingya hoódde identity yíanor mazé añára tíaiyaré bhumika zaa foribó, incállah. Duniyait incállah Rohingya hoódde íba asé de yían exist, asé hoódde yían Arkanor mazé yían duniyaittú zaiyum. Kiyólla buli hoilé particularly añára UK t tákir. Britice zaga yíanor mazé foila cúruttu, Britice foila cúruttu ar Bormare lodde yá foila cúruttu Arkan adde tendency arile loi loi. Toi Arkan loi baade Britice zaga yíanot ki koum asé de. Toi añára táki de ehón British UK mazé, UK government already hoiyé taráttu document asé buli. UK government ottu asé buli, yían oinno dec beggúne zainna, automatic. Kiyólla tará with witness, tará Arkanore occupied goijjé de, Arkanore lofélaiyé de hongguá. Koum. British colonize government, Arkanore lofélaiyé de British. Toi British yíane clearly zane. Toi yáttu ar hoibar nái, duniyaiye zane, yían deki. Toi yían óiye de, yíanor babote hoitó sailé beci clear point de Francis Buchanan e already clear gorí félaiye. 1799 or mazé, Iwar mazé lof faiyé de, manúic uggúa ze hotá hoór, de, hoiyé de Rohingya hotá íba. Toi yían already añárattu verified ói giyé. Toi ar British government e añáráre bout matta hoiyé, taráttu document asé, Rohingya hoódde íba Arkanot asé diye. Toi historically, ín deki government e bout dhikka reason ókkol tuwabo. Toi Derek Tonkin hoódde íba uggúa deki former ambassador of Thailand, ín government or hodún, Bormar government or agent or dóilla, íba uggúa controversial goittó saá de issue. Añárattu historically fight gora foribó, yíanore. Toi añárattu historian ókkol loi fight gora foribó, yíanore. Muntu añárattu kessú program ó asé, yíanor babote ham goríballa. Toi arekkán óiye de, añára eddu zattu ar parliament democracy ki gom mazé Rohingya zubanore Burma Radio Broadcasting Program ottu hoi. Haftaye dui mattar dóri. Rohingya Chaungta Miyat hoiyare aiccí. Ar deki, toi ar deki, yíanottu aró huá zadde ehón geography potthubi mazé eriya. First year or potthubi mazé ehón foijjonto íba goto bosór lof faiyé de. Rohingya hoiyare koum uggúa asé, tará horé settle goré, ín beggún cínice asé. Toi yáttu aró añárattu ar dolil dibar nái. Añára así de yían duniyai zane, añára tarár ar dolil ká ditam. Ar Borma loi Arkan loi hono fetta mumici. Arkanor mazé Borma Arkan aiccé de. Rohingyare Borma zai, Rohingya ín nái buli hoito saá de tará. Tará añárar zagat aái, tará añárar nái buli hoódde. Toi yían beci simple deki. Yíanottu aró añárattu kire focus gora foribó hoile historical ottu aró. Ehón internationally zetto government e giya gore international law ókkol violate ódde yíanore añára beca beci focus goron. Añárattu beca beci focus goron sá. Historically hámaka yián zainna, government e ñíng gorát asé. Ñíng gorát táileyo yián añárattú historian ókkol loi cín-nicá gorá foribó. Ar mainly action point or mazé dahá za, action practical ki ham ókkol óibo, yián añárattú focus gorá foribó. Focus gorá foribó de ere de ki mainly international law re violate goijjé. Rohingyar issue loi saile, Rohingyar situation loi saile, beca beci international law ókkol violation asé. Toi ín añárattú de ki implement goríballa, amend goríballa, Bormar government ín goríballa añárattú world ottú internationally beci ham gorá foribó. World or mazé, mani international arena mazé Rohingya organization ókkolottu, Rohingya ókkolottu beca beci yiánolla ham gorá foribó. Toi añárattú zetó government e beci complicated gorí félai, beci long way to go. Añárattú 20 bosór, 15 bosór, endilla báfiyaré, 15 20 bosór báfiyaré, añárattú de ki 15 bosór, 20 bosór báfi, 30 bosór báfi bolke endilla ham gorí za foribó. Kiyólla añára fúnir de 1942 lota añára mair háiyi. Toi aijjó foijjonto añárar case, añárar issue, cause gán aijjó clear no, aijjó settle no. Toi añárattú uggwá beci important báfi za foribó de, añárattú long way báfi, long strategy de ham gorá foribó. World or mazé Rohingya organization zedún asé, beggúnottú ek voice loiyaré abas niyala foribó, ek sollukor sáte ham gorá foribó. Toi ek sollukor sáte ham goillé za uggwá añára, ki hoó, pressure uggwá diyum dec ókkolot. For example, America, UK, EU, Germany dóro EU mazé, Holland, toi bade Japan, Australia, fottí government ore ek voice loiyaré uggwá zat añára pressure maintain goijjum. Mani stronger pressure óibo uggwá. Concerted pressure íba, stronger pressure óibo, pressure íbaye beca beci ham gorí fare. Montor, incállah, añárattú gorát táa foribó, beci important de sollukor sáte ham gorá beci important. Arkan Ummare foóila bar ektorfiya hámla, hámla gorí baade lóti zedún manúic neli giyói, hodún manúic Saudi Arab ummare foóñsce. Foóñsce de hín, hínoré Saudi Arabor hókumote cánti rakí baade ehón Arkan Ummare noiya ektorfiya hámla cúru goijjé lóti Ruáingga ókkolóre hémayatot Saudi Arabe furafuri sáñt diyé. Ar fúañti fúañti Ruáingga ókkolóre mouka yó diyé. Ar azadir sáte emdad goríballa ar midiya goríballa yó mouka yó diyé. Ziyánor faida hás goríyoré Arkan Ummare Ruáingga ókkolór óiye. Toi yían ummare tuñí koumoré ki rai do? Zennán deki aijja Saudi Arabor mazé añárar koum 5 lakottú 6 lak hoór, 4 lakottú 5 lak hoór, ibá honikkattú hono clear data nái. Beca beci fúna zadde 5 lakottú 6 lak foijjonto táibo en hoór. Toi ze añárar koum gín asé Allah dile, Saudi Arabor mazé ehón fúna zadde 6 lak Ruáingga asé buli hoór. Toi clear data to hoi no fari. Toi ze añárar koum gín asé Allah dile agottú aró ya eka mafar. Yíanor babote añárattú Saudi Arabor governmentor beca beci cúkuriya hoó zaibo. Ar deki zen tará deki eka ma faiballa help gorer, tarare yó beca beci cúkuriya hoó zaibo. Kiyólla yían ekkánor zoriya Arkanor mazé aijja tarár maa boinain asé, tarár egana guccí asé, taráre kessú eka ma fai ham gorí, yíantu kessú help gorí fari. Beggúnor deki ekkán demakor mazé Saudi Arabor uore añárar Arkanot asé de farailla ókkol, egana guccí ókkol beggúne Saudi Arab uggwá fua táile, fuaye thiañ hotte di faraibó, fuaye Idor cómot thiañ denne, Kurbanor cómot thiañ denne, endilla ekkán añára gura táite foijjonto dekí. Toi yían eka ma fai Allah dile aijja ekkán settle ódde yían. Saudi Arabor government-ore beca beci cúkuriya. Ar deki zen tará modot gorer eka ma faiballa, tarare yó beci cúkuriya. Toi ar deki beci important de muthe eka ma fai ham gorattú aró ere beci important de añárar koum gínottú fonna fariballa, fonna fori fariballa. Añárar Saudi Arabot añárar asé de koum gín, new generation gín, uggwá leadership ot muúntu tíai fariballa, koumor ham goríballa eriya mainly. Ar deki leadership olla muúntu tíai de ki laibo? Fonna laibo. Toi fonna fori fariballa, de ki yíanor mazé koum thiya beggúne kucíc gorát táile bicí behétor óibo. Añárar koumottú fonnár bicí zorurot. Fonná hoóde íba de ki uggúa koumor ekkán backbone. Rohingya noya nosol, ziín Rohingya ókkolor mahrum óiye dé hókkolla bicí tez sáte joc de, húñc loiyóre ham gorér, hás gorí Diyaul Gaffar tuñí gorór. Endilla aró noya nosol ókkol uçédde asé. Ítararé toiyar goríballa tuáñra ki báiffo? Ar ki gorón sa? Arkanor maré koum ek sulluk de yían fura duniyaye dikké. Ziín tonzim ókkol asó, híin hoóñtte ek sulluk óiba de, yían koume juab sar. Ére bicí important de, añára Rohingya ókkole Allah dile beca beci beggúnottú deki Rohingya koum thíyattú ekkán beci koumiyoti dahá za. Beggúne koumolla uggúa báfe. Ehón Saudi Arab saiba né, Japan saiba né, Londonot saiba né, Bangladesh saiba né, beggúnottú koumor hotá, aijja koum fúrai zargói. Toi ére ekkán ki dahá zar buli hoilé añárar weak point de, añárattú uggúa institution adde system táa foittó. For example, age system ín honó age duniya torki no, age no accíl. Ehónor thaimot beci important de ekkán institution adde system. Zendán deki system e koum uggúare deki torki goríbo. Institution ekkáne koum uggúare torki gorí muúmikká loi zaibo. Toi ére ki buli hoitó sailé system institution or yíanor mazé ki dahá zar buli hoilé, dóro, mani, foila cúruttu koumor new generation or muúmikká loi zaibálla, one add gorí faribó, foila hoilé. Faribó. Koumor new generation or muúmikká loi zaibálla system toiyar raká foribó, institution uggúa toiyar táa foribó. Institution íbattú neili system mozin ham gorá foribó. Toi añárattú institution ó nai, uggúa system ó nai. Toi íinoré leadership ottú banai ana foribó. Rohingya leadership asé, taráttu banai ana foribó. For example, añárattú ehón dóro añára hoidde añárar manúic aijja 1.5 lak, añárar, sorry, aijja añárar koum deki 35 lak asé buli hoór, íkkattú 15 lak, 20 lak foijjonto bar gorí. 15 lak manúic tákile bout decór mazé asé. Endilla koum fúrai zargói de thaimot aijja houwa manúic cúndor gorí yáre dunaduni gorédde asé. Toi dunaduni goríballa public ottú support gorá foribó. Toi manúic íinoré ekkán financially help gorá foribó. Manúic íinoré ekkán endilla no re ekkán zaga, dec, dec asé de koum, Rohingya koumottú taráre support gorá foribó. Hondilla taráre ekkán fonna, taráre, so new generation uggúare build up goittí, koumor ham goríballa beci important de añárattú institution ekkán táa foribó. Hondilla institution, koumor babote uggúa ham goríballa develop ói aibó de, leadership training, capacity building, leadership goitte hondilla ókkol gorá fore, ar leadership goitte ki ki lage, endilla hodún giya táa foribó institution. Íinottú deki manúic basiyaré añára deki organization ot aní, añára manúic íinoré leadership or mazé muúntu agore ham gorá foribó. Toi endilla goitte añárattú ki gorón sa buli hoilé, for example, ehón bout dec ókkolot Rohingya asé, Germany t asé, UK t asé, America t asé, Holland ot asé, Finland ot asé, Australia t asé, New Zealand ot asé. Koum beggúnottú edeke organization ókkol asé. Tarár organization or mazé taráttu sincere manúic, bála manúic, muúntu aníballa, uggúa manúic íbaré training di, muúntu aní tíya gorá foribó. Tíya gorá foribó de manúic íba sincere ówa foribó, hoddúr koumor babote ekkán taráttu dil asé de. Ar hoddúr koume ekkán taráre biccác gorí fare de. Hoddúr deki íbattú ekkán educational skill asé. Ar koumor babote hoddúr knowledge asé. Endilla dec agagura koumoré añárattú develop gorá foribó. Endilla aní baade añárattú añára leadership manúic ín zodor endilla fottí decóttu mili ai zaibói. 50 60 decóttu. Etto mazé añárattú leader beci ói zaibói. Leader to incállah beci ói aibó. E thaimor mazé añára beci bála leader ekkán choice gorí faijjum, añárattú ekkán choice óibo. Toi añárattú uán no deki báñgori añára ki gorí buli hoilé ekzon loi ekzon hátin, ekzon loi ekzon eganauti, ekzon loi ekzonor ita añára dahór manúic. Ein hoiyaré añára hodún leadership ot añárar koumor uggúa añára system build up goittó no sai. Añárattú endilla mazé zargói. Añárattú main important endilla zodi new generation ore ekkán system ot golai di, endilla zodi build up gorí añárattú mumkin zaibo. For example, uggúa organization or mazé uggúa manúic head óibo hoilé íbattú requirements táa foribó. Mani íba ki hoó ba prerequisite buli hoó de. Dóro manúic íba organization ot leadership óite foila cúrut íba sincere né. Ar secondly, manúic íba de ki English hotá bála zane né. Ar manúic íba de ki, ki hoó, koum loiyaré leadership goitté beggúnor hotá mane né. Ar de ki manúic íba de ki, ki buli hoó, Arkanor hálot hoddúr buzé, Arkanor politics ore hondilla gorí manúic íbaye ekkán de ki, ki hoó, buzíyaré Arkanot asé de añárar koumor ekkán hondilla gorí solluk protection di faribó. Endilla strategy ókkol buzá foribó, endilla de ki skill ókkol táa foribó, ar de ki zagar uore muhábbot táa foribó. Endilla ekkán noóile añárar koum hótom ói zaibó. Toi añárar koumottú endilla leadership ore ana foribó, beggúnottú yar mazé kucíc gora foribó, ettefakor sáte. Ar de ki muthe organization no, intellectual body ókkol asé. Tará yó añárar koumottú dure dure táke political hamor mazé. Toi taráttu yó important de advice ókkol diya foribó. Ar añárattú new generation ore build up goitte eriya, new generation build up goitte ar senior leader ókkol asé, taráttu yó advice lowa foribó. Toi senior leader ókkole de ki zedún ham goijjé, tará de ki, sorry, senior leader ókkolor bout experience asé, tarár experience ore loi añára new generation ore íba zodi advice íba zodi use gorí, koumolla ekkán beca beci torokir rastat foóñsibo koum thíyalla. Toi añárattú fottí konarottú ham gorí za foribó. Toi añí focus gorí de new generation building up goitté, ekkán new structure, new system uggúa banaité, koumor babote hodún endilla goitté, indi system adde uggúa institution táa foribó, system íba mazé automatic goli zaile goi, hono dine re de ki system íba goli zaile system íba honikka bái no faribó, system íba 10 zonottú mana foré de system ói ai faribó. Incállah. Incállah, añárattú ehón ARU asé, 2011 ot giya óiye de. Toi ere kessú hodún seder beder óiye, goto 2013 July mazé meeting óiye de íbar. Toi buzí de íbar to system nai, system adde, system de ki bála nai de, etolla yiánor mazé sodobod óiye de. Toi ehón añára beggúne ek sulluk hísabe ham goríbolla kucíc gorí. Yiánor mazé Euroburma office e beca beci kucíc gorér. Ar Rohingya zentara añára naki Bangkok meeting ot boicílam, yiánottú añára ekkán hono declaration bair no gorí. Añára ki goijjí de, ARU íba de ki beggúnor hók, beggúne ekkán mili uggúa ói ham gorí, beggúne yiánor mazé mehénnot gorí, beggúne Arkanot furai zargói de koumolla, beggúne ekkán fúañti ham gorí ek hotá loi. Endilla ekkánor, ekkán añára reconciliation point or mazé ehón ham gorí. Incállah yiánor mazé mumikká yó zar, yiánor mazé añára kucíc gorír. Yiánor mazé añára, incállah, yiánor mazé añára kucíc gorír, mumikká yó zatte dahá zar. Incállah, koum beggún ettefak óibo buli buzá zar. Koum ettefak óiballa, koum uggúa ettefak óiballa beci important de sincere ówa foribó ham goitte leadership ot. To añára zennán hoir ettefak óiyare ehón yián de ki dilor bútottu hoijjí. To beci important de ettefak óito sar hoddé yián dilor bútottu hoiyare baáttu de ki no, dilor bútottu ettefak hoiyar, beci important de ettefakor hotá hoito saile dilor bútottu howa foribó. Baáre ettefak óibo, dilor bútore zodi ettefak óibo de yiánore zodi fosón no gorer hoile ham yián kamiyab no óibo. To yátolla leadership ot sincere hoddé yián beci important. Eklasor sáte ham gora foribó. Kiyólla añára gorídde focus óiye de Arkanot añárar maa boinain ki, añára focus óiye de Arkanot. Arkanor mazé aijja añárar maa bóinain hoor findíballa nái, aif no goijjó. Aijja de ki háiballa nái, aijja de ki dabai goríballa dabai nái. Kemot golai 1.5 lak maincóre mari félar de endilla situation aigiyói. Ar de ki hálot mas saito zai no farer, ar de ki al gorí no farer, ar de ki ai zai no farer, hoto bosór cúru. E koum ibá uggúalla endilla duk fadde manúic inore añára ham gorí dere. Yián ek sólluk goríballa beci zorurot, ek sólluk sára añára kamiyab no óiyum. Kiyólla ere beci important na, añárar ducmon zennó asé. Añárattu Mog ó ducmon, Bormar government ó ducmon, ar oinno ethnic asé de indiki ducmon noóile añárare honó support no goré. Tó añárar ducmon beca beci dhoóñr. Zettór ducmon dhoóñr, añárattu buzá foribó de, zen tará leadership gorér, zen tará koumor hamolla duñrer, taráttu boddac goríyuk, ar de ki zendilla fare e laine ek sólluk ói ham goríballa yián kucíc gorá foribó. Incáalla, añára kucíc goillé, incáalla añára muúmikká zaiyum, añárar koumore mair dór zonnó goríba bon gorái faijjum, añárar lofélai de hók ín añára udan loi faijjum. Toi tuáñr torfóttun koumore ki message diba? Añára uggúa koum Rohingya, aijja añárare uggúa hótom gorí féladde thaimot foóñici. Añára uggúa Rohingya koum, Arkanot táki, añára koumore Bormar government-e ki buli hoó, foóila añárar ethnic right lofélaiye, citizenship lofélaiye, añárar nainganta yá bain gorí. Ehón de ki añárar uggúare kemot golai mari féladde, e duwát foóñici goi. Yáttu aró zulum, añára endilla zulum, honó koum, honó uggúa koume aijja duniyar maze endilla zulum, honó duniyar maze honó zagat endilla zulum no soler. Añárar koumor uore ze zulum no soler. Toi ibár maze beci important de añárattu new generation, young generation, young generation or uore añárattu beci focus gora foribo. Añárar young generation ókkolor beggúnottu de ki uçí aái zaga foribo. Young generation beggúnottu uçí aiyóre koumor hálot hondilla soler, koumolla ki gorí faijjum, yiánor uore attention diya foribo. Ar yiánottu aró añárar identity, Rohingya hoiyóre, Rohingyar identity asé de ibáre beggúne ibáre rakíballa kucíc gora foribo. Ibáre rakíballa kucíc goitté añárar zulumore ibáre stop goráite, añárar lost right ore añára loite añárattu ettefak ówa foribo, beggúnottu ek sulluk ówa foribo, borore ijjot gora foribo, cóñçore mana foribo. Endilla hísabe ek hotár uore ham gorí zaile incáalla añára kamiyab óiyum. Yiánor babote beggúnottu koumtiyattu uggúa new young generation ore develop goríballa important hoódde yián hoó zar. Assalamu alaikum. Toi ibáre arbitration ot aái interview di faijjí de, ibá uggúa aijja arbitration or maze aijja Saudi Arab, Mokka maze aái arbitration ot interview di faijjí de, yiánot beca beci kúci lage. Arbitration member beggúnore beca beci cúkuriya interview lla dahái de yián. Toi de ki aijja arbitration e ze hamman gorer Arkanor hóbor loiyóre, aijja Arkanor hóborore duniyar maze asé de Rohingya beggúnore hákikot situation zanabar. Yián ekkán añárálla media hoódde yián ekkán ehón 21st century maze main important source. Toi aijja arbitration ottu hóbor fadde ín duniya agagura maincé fúner. Yiánor zoriya añárar koumottu ekkán bout side ottu koumiyoti ekkán ói aiyér. Hóbor fúnedde de ki hálot de zat hóraf, koumor hálot hóraf, yiáne koume zane, yián óilde beci important. Toi incáalla arbitration ore develop óiballa beggúnottu kucíc gora foribo, beggúnottu arbitration ore support ó goron sa. Toi incáalla añára ar beggúnottu arbitration or uore ekkán hóbor de de yián beca beci kúci, beggúne arbitration ore arbitration or uore beggúne ekkán ador muhábbot asé. Toi arbitration or group ó muúmikká aró cúndor gorí ham goríballa añára dua goijjum. Incáalla taráre Allaye kamiyab gorouk. Assalamu alaikum. Diyal Gaffar bái, tuáñr kimoti woktóre RPG nombor aiyóre koumolla diyó de, yíanolla bóli fura koumor torfóttin bicí cúkuriya ada gorír. Ar zedún manúic program ibá saiyó, Arfijonor torfóttun añára becá becí cúkuriya ada gorír. Aññí tuáñrar bái Muktar Muhammod Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.